Nyemerera nongere ngusuze kandi nguhe ikaze wowe udahwema kudukurikira umunsi ku wundi, niba ari n'ubwa mbere uje kudukurikira tuguhaye ikaze. Reka mbabwire ngo ntatinze, Perezida wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ese yaba agiye kwisanga imbere y'abacamanza b'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ICC. Inkuru iri kuvugwa cyane ubu ngubu kuri uyu mugore iragaragaza dosiye y'amapaje 85 ishinja ubutegetsi bwe ibyaha byibasiye inyoko muntu, aho abantu barenga 700 bishwe. Mu gihe Tanzania mu burasirazuba bw'u Rwanda iri muri uwo mwuka, ku rundi ruhande mu burengerazuba bw'u Rwanda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo h'ibintu byageze iwa Ndabaga. Abarwanyi ba Wazalendo n'ingabo za leta aho gufatanya kurwanya M23 barasubiranamo umunsi ku wundi, barimo kurasana ya muri Uvira, bararasana bapfa, ibintu biri aho ngaho muri buze kubibyumva. Ibiryo by'imfashanyo byarikoze, abantu 11 bamaze kwasiga ubuzima kubera ibiryo. Niki cyihishe inyuma y'izi nkuru zombi zikomeye mu biyaga bigari, yaba muri Tanzania ndetse na hano muri Kongo? Kurikira iki kiganiro, ukurikire iri sesengura, ugere ku musozo uraba wasobanukiwe neza byose aho biva naho bikagera. Niba ari ubwa mbere uje rero, kora subscribe tujye tubasha kwibanira mu biganiro makuru tugutegurira kandi tukugezaho. Nuzasanga inkuru nziza ziteguye neza, zivuzwe neza kandi zisesenguwe ku buryo koko wumva ko umeze nk'umuntu waruhibereye. Reka turebe, reka duherere muri Tanzania. Igihugu busanzwe murambabarira kimenyereweho umutekano, kimenyereweho kwishyira ukizana kw'abaturage, kimenyereweho iterambere hanini gikura ku cyambu cya Dar es Salaam gifite, kimenyereweho kuba ahantu hatuje. Ubu noneho amazi ashobora kuba yamaze kurenga inkombe muri kiriya gihugu cya Tanzania. Byagenze bite? Hari amakuru aremereye ari kutugeraho yemeza ko abanyamategeko bahagarariye imiryango y'abantu babarirwa mu magana biciwe mu myigaragambyo yakurikiye amatora muri Tanzania bamaze kugeza ubusabe bwabo irahi mu Buholandi ku cyicaro cy'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ICC. Barasaba iki? Barasaba umushinjacyaha mukuru wa ICC Bwana Karim Khan gutangiza iperereza ryihuse kuri Perezida Samia Suluhu Hassan n'abandi bayobozi bakuru ba Tanzania. Ikibazo nyamukuru ni ikihe? Kuki basabira iperereza? Kuki basaba yuko Perezida Samia Suluhu yakorwa iperereza n'abandi bayobozi bakuru? Byagenze bite? Hari dosiye y'amapaje 85 yashyikirijwe urukiko igaragaza ko mu minsi 3 gusa yakurikiye amatora abantu bagera kuri 700 bishwe, abandi bakorerwa iyicarubozo n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Buri ubwo mwabonaga abantu bigaragambya imyotsi itumuka, bacana ibintu, batwika inzu, bagira bate, hari abantu barenga 700 bishwe. Aba banyamategeko bavuga ko ibi byaha byibasiye inyoko muntu cyangwa bya bindi bita ngo crimes against humanity. Mwibuke kandi ko Tanzania yasinye amasezerano ya Roma mu 2002. Nta masezerano yashyiragaho urukiko. Ibi bivuze ko ICC ifite ububasha bwose bwo gukurikirana ibyaha byabereye ku butaka bwa Tanzania. Wakibaza ngo nyuma y'iki kibazo tumaze kukugezaho, n'impamvu ICC ifite ubushobozi bwo gukurikirana Tanzania bizagenda bite? Turabisesengura. Ni ukuvuga ngo ICC ubigiye gusesengura izo dosiye z'amapaje 85. Nibasanga ibimenyetso bifite ishingiro, Perezida Samia Suluhu ashobora kwisanga hashyirwaho impapuro zo kumuta muri yombi, arrest warrants. Ibi bikaba byaba inkubiri ikomeye cyangwa byaba inkuru ikomeye idasanzwe muri politike y'Afrika y'Iburasirazuba, cyangwa byaba ari akaga muri mu muryango wa EAC. Mu gihe dutegereje kureba niba ICC izafata icyemezo, reka tugire gutya twambuke umupaka tujye hariya muri Uvira muri Kivu y'Amajyepfo, aho amasasu ari kuvuga
hagati ya Wazalendo FRDC bapfa ibiryo. Uvira ibintu byahinduye isura, aho kugira ngo ingabo za leta n'imitwe ya Wazalendo bafatanye kurinda umujyi barwanya abarwanyi ba 23, ahubwo barimo kurasana hagati yabo. Uribuka ejo bundi bitakwira wari usanzwe uvugira Wazalendo wasaga naho ari pare wayo, yavuze ati Wazalendo niyo yahindutse ikibazo ku mutekano hariya muri Uvira, niyizengereje abaturage. Ntabwo ikibazo ari 23, ikibazo ni Wazalendo. Ibyo bintu ni ibintu mu by'ukuri byambuye ubusa leta ya Kongo. Hari imirwaniro yamaze iminsi 2 guhera tariki 23 z'uku kwezi, yahitanye abantu 11. Intandaro ni iyihe? Ni ibintu biteye agahinda mu by'ukuri. Barapfa gusahura imfashanyo. Ingabo za FARDC zagerageje kubuza Wazalendo gusahura ibiribwa bya PAM. Iyi ni Programme Alimentaire Mondiale. Ni ibiribwa byagenewe abaturage bashonje. Niko Wazalendo yagize gutya rero iravuga iti ibi ntago byashoboka, tugomba guhita turasa. Kurasana byaturutsaho. Umuvugizi wa FARDC muri Kivu y'Amajyepfo Lieutenant Ligan Mbuyi Kalonji yemeje ko abapfuye barimo abasirikare ba leta, aba Wazalendo ndetse n'abasivili b'inzirakarengane baguye muri ibyo bikorwa byo kurwana. Ibi bije bikurikira indi mirwano ikaze yabaye muri Nzeri, ubwo Wazalendo bashakaga kwirukana Brigadier General Olivier Gasita bamuziza ubwoko bwe, naho habaye imirwano ikaze. Mu isesengura rero ryimbitse, ibi bintu biri kubera Uvira biragaragaza ikibazo gikomeye. FARDC nta bushobozi igifite bwo kugenzura Wazalendo yamaze kwiha intwaro. Niba rero bananiwe kumvikana ku mfashanyo, bazashobora gute gufatanya urugamba rwo guhagarika 23 imaze kwigarurira ibice byinshi? Bivuga ngo Uvira iri mu kaga gakomeye. Mu gusoza rero, kuri iyi page nshya y'amakuru ya politike n'umutekano mu karere, Perezida Samia Suluhu araryamye, ariko aryamiye amajanja kubera ICC. Kongo nayo irarwana n'imbere hayo kurusha irwana n'umwanzi hanze. Mwebwe murabona ibi bintu bizahirira ese ICC izatinyuka gukurikirana Perezida Samia Suluhu? Naho se Uvira mubona FARDC izashobora kurwanya 23 mu gihe kirwana na Wazalendo kandi ari abanywanyi bagomba gufatanya kurwanya 23? Ibyo byose ni ibintu bihanzwe amaso, abantu bari kureba bati se ibi ni ibiki noneho biri buze kugenda bite? Biri buze kugenda bite hagati ya Wazalendo ndetse na FARDC? Hagati ariko ntago 23 yo ntago iryamye. Kugeza ubu ikintu kivugwa nuko kuri wa gatatu yigaruriye uduce twa Kidasa na Kasika duherereye muri teritwari ya Mwenga, nyuma yo kutwirukanamo ingabo z'u Burundi. Ingabo z'u Burundi zarwanye zonyine uru rugamba nyuma yuko FARDC na Wazalendo bafatanyije urugamba, bafashe icyemezo cyo guhunga Kasika, Kamituga na Mwenga Centre. FARDC na Wazalendo bamaze kuva aho hantu, Kasika, Kamituga na Mwenga Centre. Kuri ubu 23 iri mu birometero bibarirwa muri 25 ujya Mwenga Centre, nkuko amakuru arimo bivuga. Hagati aho rero, urebye kubakurikiranira hafi iby'intambara mu burasirazuba bwa Kongo, bahuriza ku kuba mu gihe Mwenga Centre nuko ngo 23 iri mu birometero 25, ahiri hari birometero 25 kugira ngo ugere Mwenga Centre. Mu gihe rero Mwenga Centre yabimaze gufatwa, byaha 23 amahirwe menshi yo kwigarurira umujyi wa Uvira. Uyu akaba ari umujyi munini wa kabiri muri Kivu y'Amajyepfo. Kuri bikaba byitezwe ko nta gihindutse Mwenga Centre ishobora gufatwa mu masaha make ari imbere, dore ko iyabiye Mwenga na Kamituga ingabo za leta na Wazalendo bamaze kuhahunga, bamaze kuvamo. Igisigaye na hama 23 kugira gute ko kuhafata. Urumva rero ntabwo mu byukuri byoroshye.
reka rero tubasabe musige ibitekerezo byanyu hasi muri komenti, kandi niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel kora subscribe na like kugira ngo utazacikwa n'andi makuru nk'aya. Reka rero mbashimire, murakoze, turongera mu yindi video.